He kaupapa hei whakapakari i te whakaaro, te hinengaro, te hirikapo o te hunga rangatahi kua tatu mai i runga i te reo karanga hei whakapakiri i tō rātou tū i roto i te ao hangarau hou nei. You know you've got what it takes to be able to actually deliver. We said that we were going to make you comfortable being uncomfortable. Ko ngā whāinga matua ki ahau ko ngā akoranga e pā ana ki ngā waehau mō te, oh, mō ngā tau kei te haere mai. Learnt how to work well in a group with the people here, learn heaps of stuff like about those simple machines, yeah, less a mau rākau and tī rākau, yeah, it's been cool here. Ko ngā mahi mau rākau i ako au, ngā mahi, ngā taonga i whakamahia mō ētahi, mō ngā mahi rauemi kia whakamahi mō ringa. Whakawhanaungatanga, ngā hangarau hou mai e pā ana ki ngā Kīngitanga me ngā kōrero pā ana ki te marae nei, me te kōrero pā ana ki te mātou haerenga ki Maute. What I've learnt here is how to operate a machine, how to work it, how to build it. You use simple machines every day. So doorknobs, levers, pushing doors, pulling doors, and that stuff that can help you. This is a neural interface, right? What it does is it takes electricity that's coming off your scalp and it sends it to the computer that we have. At the course, it's wonderful here. Good food, good tuakanas here. They know how to teach us, they'll teach us songs. We have good place to sleep at the marae. And yeah, get to know everyone here. Oh, he pai tēnei wānanga, i maha ngā akoranga, ai, tino pai ngā hoa, ai, me ngā kai. And the implications for you guys are your futures. So you have an opportunity today to be part of a future process, a future project that Waikato Tainui is looking to put together. Pai te rā, pai te ki te te o ki hoa me te ki te a whāhinga. When I leave school, I'm going to become an NBA player. Oh, my future plans is to be a lawyer and get a law degree. Oku wawata kia haere ki Ahitereiria, kia tako ai i te whutupōro riki. I nā runga anō i te whakaaro o te ao Waikato Tainui, e rapu hoa ana ki a Squiggle, nā he kamupene tēnā me ōna kaimahi, matatau ana ki ēnei āhuatanga o te hangarau, e kimi ana tētehi huarahi mō ngā mātātahi kua tatū mai, ina ka raweke haere rātou ki tō rātou nā ao katahi rātou ka kite tētehi pea he oranga. Nō reira, ka whāngai e rātou i ngā mātauranga ki ngā tamariki, i konā o mā konā, mā reira rātou e rapu ana i te huarahi hei oranga mō rātou.